Mon ghi' mantan anyar, bhunten. Ka'dissa' bukan sifat asli, bukan bahasa asli. Tapè ka'dissa' ghi' bahasa rayuan. Kan mon ghi' mantan anyar kan ghi' rayuan kabbhi. Ollè ghi' lan sabulân. Apa yang aku mau, engkau tahu. Apa yang kau mau, aku tahu. Kenapa seperti itu? Karena engkau selalu bersemayam dalam lubuk hatiku. Nèka bahasa rayuan. Èngghi napa bhunten? Nèka bahasa rayuan. Jhâ' sakadhâng mon ghi' mantan anyar, keluar kopi dhâddhi puisi. Empon, kita flashback. Kita kembali kepada masa lalu. Coba, embiyan, coba mon ghi' nyar-anyar. Keluar kopi dhâddhi puisi. Èghâbâyyaghi kopi kolè. Iyâ, Ka'. Iyâ, jhâ' rèng ko' kèng terro. Anu, Ka', ngabdiyâ ka bâ'ân ko' terro dhâddhi rèng binè' sè soleha. Iyâ, sakalangkong. Kèng bâ'ân tao kopi rèng apa? Dâ' remma, Ka'? Secangkir kopi sekental rinduku padamu. Adhika, ghi' nyar-anyar, rèng panglèghur rèng nga' nèka. Nèka para rabu mon ghi' anyar, bahkan sampè' bâdâ dhâbu sè lebbi luar biasa. Dan ghulâ mon dhâddhi sèttong dhâbu dâri Kè Malik Bondowoso. Kè Malik Bondowoso, coba ajunan mènabi perhatikan neng è pidatona. Mon ghi' nyar-anyar, jhâ' kobâtèr, makè akento' bu nèka. Èngghi kan ghi', èngghi, akento'. Mon la laju jhâ' kento'aghi, Ka'. Orèng akaluwarga ka'dinto sampè' samangkèn, pasèra'a bisaos, ka'dinto sobung carètana cocok. Tapè ponapa? Ècok-cocokaghi. Tadâ' carètana akor, makè sè neggu' mik padâ. Tapè ponapa? Èkor-akorraghi. Mangkana lerres sampè' bâdâ dhâbu, "An-nikahu farahu syahrin wa ghammu dahrin." Orèng akaluwarga ka'dinto nyamana sabulân, sossana sataon. Mon ghi' nyar-anyar enga' 4 taon yang lalu, sè kaduwâ ka'dinto saè. La enga' mangkèn ampon ollè 4 taon, nèka mangkèn nèka ghun karè nyocokaghi, karè ngakorraghi. Karna samangkèn ka'dinto sifat aslina ampon kalowar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'utsi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja, ghuru kita bersama, ghuru abdhina, ghuru ajunan, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Khalil Yasin. Beliau minangka pengasuh Pondok Pesantren Darul Alif. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Taufikur Rahman. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Pamandhâng Kiai Haji Juhaini. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Zainuddin. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Hudaifi. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Asy'ari Zubaidi. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Zahri, tor ajunan sè molja Kyai Ismail, tor sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para asatid, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Amin. Sè jhughâ abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utama'èpon Bapa' Kapala Dhisa, Dhisa Pangleggur. Tor jhughân sè abdhina hormatè tuan rumah sahibi hadhil hajah malem arè samangkèn, Bapa' Zainab, èngghi, sakaluwarga. Tor sadhâjâ para rabu hadirin wal hadirat, sadhâjâ undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ malem arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah. Èyèdinin sareng Allah bisa tapangghi neng sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja, sèttong tempat sè èridhâin sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara tasyakkuran walimatul urus antara tarètan Muhammad Yasin sareng Nurul Kamilah. Bân ka'dinto parlo èghâghâli bahwa ka'dinto tasyakkuran pernikahan ka'dinto bukan hanya tasyakkuran pernikahan. Karna ka'dinto sè èpakabin ampon sekitar 4 taon, èngghi. Alhamdulillah, ampon ollè bonus para' duwâ'â. Èngghi, dhâddhi samangkèn ka'dinto sekaligus tasyakkuran pottrana bân sè ghi' bâdâ è dâlem kandungan. Berarti ka'dinto la cè' bârissa ampon. Ngèrèng kita doakan malar moghâ kamantan sè kaduwâ ka'dinto èdhâddhiyâghina jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè sakinah, mawaddah, warahmah, tor katoronna malar moghâ dhâddhiyâ katoronan sè shalihin, shalihat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, karna ka'dinto sè èdhântè' Kè Kholil Yasin. Abdhina ka'dinto ghun namong, ponapa istilana? Na'-ghenna'. Dhâddhi, karna marèn sampèyan mon la katemmo bân Kè Kholil Yasin. Wah, sala orèng la ghântheng, sowarana nyaman. Pokokna samporna, alèm, du'aaghi terlanjang omor. Pon, beliau ghi' ngèssè'èn mangkèn. Dan ghulâ nyo'on pangapora ngèssè'èn kadâ', dan ghulâ sala jadwal. Marèna dan ghulâ ghi' entara ka Palakpak. Èghi lesso kèng èjâ-kajâ. Ènjâ' pon Kè Sattar almarhum ka'dissa' ango'an lesso bâdâ rèng ngonjhâng, tèmbhâng lesso dâ' rèng ngonjhâng. Dhâddhi, èjâ-kajâ. Wah, Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, ampon kaprah di tengah-tengah masyarakat, mènabi bâdâ pernikahan ka'dinto ta' ambu sè mabâdâ salameddhâ. È kalowarghâna sè binè' mabâdâ acara salameddhâ, tasyakkuran, walimatul arus. Marabu para masyayikh, para alim, para ulama. Saka'dinto jhughân malem arè samangkèn sè lakè' jhughân mabâdâ acara salameddhâ. Marabu ru-ghuruna, la-bhâlâna, tatangghâna. Ka'dinto para rabu aponapa ma' ta' ambu sè mabâdâ acara salameddhân malolo. Karna kaulâ ajunan ka'dinto ampon ngaghâli, ampon ngaonèngè bahwa untuk ajâgâ hubungan pernikahan, ajâgâ hubungan rumah tangga, ka'dinto lebbi sulit daripada menikah. Mon ghun akabin para rabu, sakejjhâ'. 10 mennit, lastarè. Iyâ, mon ghenna' bân khutbah nikana 30 mennit, lastarè. Tapè untuk menjaga hubungan pernikahan, ajâgâ hubungan rumah tangga ka'dinto sè sulit. Ta' cokop 10 taon, ta' cokop 20 taon, bahkan ta' cokop 30 taon. Maka dhâri ka'dinto ngèrèng du'aaghi kamantan sè kaduwâ ka'dinto, bân ta-pottrana ka'dinto, mandhâr padâ'â salamet. Mandhâr padâ'â sekken. Karna ta' langkong para rabu aponapa dân ghulâ ma' mator saka'dinto. Kaulâ ajunan rèng la lebbi pangalaman, panjhennengngan lebbi seppo. Orèng akaluwarga ka'dinto sampè' samangkèn, pasèra abisaos, ka'dinto sobung carètana cocok. Tapè ponapa? Ècok-cocokaghi. Tadâ' carètana akor, makè sè neggu' mik padâ. Tapè ponapa? Èkor-akorraghi. Mangkana lerres sampè' bâdâ dhâbu, "An-nikahu farahu syahrin wa ghammu dahrin." Orèng akaluwarga ka'dinto nyamana sabulân, sossana sataon. Mon ghi' nyar-anyar enga' 4 taon yang lalu, sè kaduwâ ka'dinto saè. La enga' mangkèn ampon ollè 4 taon, nèka mangkèn nèka ghun karè nyocokaghi, karè ngakorraghi. Karna samangkèn ka'dinto sifat aslina ampon kalowar. Mon ghi' mantan anyar, bhunten. Ka'dissa' bukan sifat asli, bukan bahasa asli. Tapè ka'dissa' ghi' bahasa rayuan. Kan mon ghi' mantan anyar kan ghi' rayuan kabbhi. Polè ghi' lân sabulân. Apa yang aku mau, engkau tahu. Apa yang kau mau, aku tahu. Kenapa seperti itu? Karena engkau selalu bersemayam dalam lubuk hatiku. Nèka bahasa rayuan. Èngghi napa bhunten? Nèka bahasa rayuan. Jhâ' sakadhâng mon ghi' mantan anyar, kalowar kopi dhâddhi puisi. Empon, kita flashback. Kita kembali kepada masa lalu. Coba, embiyan, coba mon ghi' nyar-anyar. Kalowar kopi dhâddhi puisi. Èghâbâyyaghi kopi kolè. Iyâ, Ka'. Iyâ, jhâ' rèng ko' kèng terro. Anu, Ka', ngabdiyâ ka bâ'ân ko' terro dhâddhi rèng binè' sè soleha. Iyâ, sakalangkong. Kèng bâ'ân tao kopi rèng apa? Dâ' remma, Ka'? Secangkir kopi sekental rinduku padamu. Ghânèka, ghi' nyar-anyar, rèng panglèghur enga' nèka. Nèka para rabu mon ghi' anyar, bahkan sampè' bâdâ dhâbu sè lebbi luar biasa. Dan ghulâ mondhut sèttong dhâbu dâri Kè Malik Bondowoso. Kè Malik Bondowoso, coba ajunan mènabi perhatikan neng è pidatona. Mon ghi' nyar-anyar, jhâ' kabâtèr, makè akento' bunengka. Èngghi, kan ghi', èngghi, akento'. Mon la laju, jhâ' kento'aghi, Ka'. Nah, samangkèn ka'dinto para rabu kadhi ponapa kaulâ ajunan ka'dinto? Caranya membangun rumah tangga agar rumah tangga kita itu menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Amin. Karna abâ' ka'dinto sè èarep bânnè ghun along-polonga malolo bâdâ è dhunnya, tapè malar moghâ ghu'-lagghu' padâ apolonga neng sowarghâna Allah. Mandhâr padâ'â salamet. Nèka sè èkoca' jhudhu bâris. Dhâddhi bânnè ghun apolonga bâdâ è dhunnya, ta' terro ghun bhunga apolong bâdâ è dhunnya, tapè malar moghâ ghu'-lagghu' padâ bhunga apolong neng sowarghâna Allah. Nah, kadhi ponapa carana? Ghulâ ghi' bhuru neng è parjhâlânan bâdâ mangghi sèttong katerrangan luar biasa. Bâdâ dhâbu è dâlem sèttong katerrangan ka'dinto, kalimat kadhi ka'dinto, "Idza syi'ta an tasira minal abdal, fahawwil khuluqaka ila khuluqil atfal." Sapa-sapa orèng, otabâ apabila engkau, nèka, yang bi' ghulâ èartèna èpaghâmpanga ka empèyan. Pasèra orèng sè terro andi'â pangkat wali abdal, artèna dhâddhi kakasèna Allah, pangkaddhâ tèngghi, bhâjjhrâ è dhunnya, bhunga neng akhèrat. Samè jhughân è dâlem rumah tanggana mon terro andi'â rumah tangga sè saè. Rumah tanggana bhâkal dhâddhi rumah tangga sa'idun fid dunya, sa'idun fil akhirah, bhunga bâdâ è dhunnya, bhunga neng akhèrat. Maka ka'dinto para rabu èpakon obâ. Kadhi ponapa carana? "Fahawwil khuluqaka ila khuluqil atfal," maka obâ sifatta akhlak kadhibi'in kabbhi kalabân akhlak padâ bân na'-kana' kènè'. Dhâddhi bânnè wah padâ bân na'-kana', padâ bân na'-kana'. Tapè ponapa? Nyonto akhlakka na'-kana' kènè', sè ka'dimma akhlakka na'-kana' kènè' ka'dinto andi' akhlak sè luar biasa. Tarè mon ta' parcajâ, kita bahas. Aponapa ma' kodhu na'-kana', kè? Tarè mon ta' parcajâ. Na'-kana' kènè' ka'dinto para rabu andi' sifat, andi' akhlak luar biasa. Apa sifatnya? Apa akhlaknya? "Innahum la yaghtammuna lirrizqi." Na'-kana' kènè' ka'dinto pottrana panjhennengngan ka'dinto andi' sifat, andi' akhlak. Napa akhlakka? Mereka itu tidak pernah risau, tidak pernah galau, ta' pernah kèr-pèkkèran kalabân urusan rejekkè. Èngghi napa bhunten? Coba oladhin biyan na'-kana' kènè'. Bâdâ pondhut, tadâ' neng-enneng. Tapè usaha, usaha. Napa usaha na'-kana' kènè' mon ro-terro? Nangès. Iyâ, kè mon la dibâsa jhâ' bânnè pas nangès. Artèna na'-kana' kènè' nèka mon ro-terro pastè andi' usaha, dâ' remma sè terro tekka hajhât. Coba padâ bân pottrana biyân, molaè ghellâ' sè neggu' bung-kembungan, ghi. Ko' mellèya bung-kembungan, Bu'? Marèna. Mellèya bung-kembungan, Bu'? Marèna. Ta' èbâghi, nangès, Pa'. Nèka kan usahana na'-kana', artinya kor bâdâ usaha. Aponapa dân ghulâ ma' mator sè ka'dinto para rabu? Karna è dâlem rumah tangga ka'dinto sè biyasana bânnya' èghâbây tokar ka'dinto è dâlem rumah tangga, percekcokan dalam rumah tangga, samangkèn ka'dinto biyasana bâdâ tello' hal. Napa? Tong, urusan bâlânjhâ. Bhender? Duwâ', tamburuwân. Ghu ta' la rammè. Tello', urusan na' poto. Tong, urusan bâlânjhâ. Nèka sè bâk mapelengngen. Mon la ngoca' urusan bâlânjhâ nèka sè bâk mapelengngen. Kèng ghulâ matora ka Bapa', Pa', rèng ajunan sè andi' tanggung jawab dâlem bidang ka'dinto, ghulâ matora ka panjhennengngan, Pa'. Orèng nèka kol la andi' usaha, pastè èpamangghi jhâlân sè terbaik bân Allah. Kol la endâ' usaha, abâ'na kol la endâ' usaha, pastè èparèng bân Allah. Karna ta' langkong, sè èkoca' pasra nèka para rabu berarti kèng la marè usaha buru pasra'aghi. Nèka sè èkoca' pasra. Bânnè pasra nèka para rabu ta' andi' usaha, ta' endâ' usaha, tapè abâ'na nèka pasra. Bânnè. Nèka bânnè pasra, sengka nyaman. Padâ bân orèng pas ghuna du'a malolo. Alphard, ya Allah. PCX. Èsoro alako ta' alako. Èsoro mangkat alako, usaha ta' usaha. Ya bânnè Alphard. Pangapora, ajhâlâr pat kèya. Ayo usaha, embiyan kan èpakon usaha. Ta' mangghi bâdâ èpanglèghur, mangkat kalowar. Ta' kèra ta' èpamangghi, sè pentèng abâ' endâ' usaha. Jhâ' rèng ghulâ bân embiyan sè ta' mangghi nèka kèng abâ' kèng ta' endâ' usaha, sengka. Coba ghulâ bân embiyan ta' mangghi neng usaha ka'dinto, berangkat kalowar. Jhâ' kèng mon rejekkè nèka kan ta' kèra taporo. Èngghi napa bhunten? Bâ, mon urusan rejekkè nèka kamma bâdâ sè rejekkè sè taporop, jhâ' tadâ' sè taporop. Embiyan ta' kèra taporop ka dhin ghulâ. Iyâ, dhin ghulâ ta' kèra taporop ka dhin embiyan. Enten la bâdâ bi'-dhibi' sèbâ. Embiyan kan serrèng adhâbu, "Mon lakona kennèng tèro, kèng mon rejekkèna ta' kennèng tèro." Anapa? Rejekkè ta' kèra taporop. Dhâghâng padâ dhâghângnga, semma' dhâghângnga padâ. Nèka para rabu mon sèttong ka'dinto rejekkèna lebbi lancar, rammèya. Bânnè polana bâdâ rèng ngancèng. Kèng ghulâ bân embiyan malolo su'udzon. Acora' bâdâ rèng ngancèng tang usaha. Acora' bâdâ rèng nabur bherrâs konèng. Bânnè bherrâs konèng. Kèng mangkèn ghi' ta' èparèngè. Empon, jhâ' ta' kèra ta' mangkèn. Torè malè jhân yakin, biyan malè jhân mantep. Nabbhi Mosa alaihissalam ka'dinto para rabu dhimèn bân Allah èpakona adâ'wa. "Mosa, berangkat bân adâ'wa ka Fir'aun, Mosa. Tapè ngastètè, yâ, Mosa, on-laon bân mon adâ'wa ka Fir'aun. Faqula lahu qawlan layyina. On-laon, Mosa. Polana Fir'aun no ta' patè bârâs. On-laon, on-laon." Èngghi, abdhina berangkat. Tapè mangkèn, yâ Rabb, abdhina ka'dinto berangkat, abdhina ka'dinto ghi' kapèkkèran. Pasèra kalowarga abdhina ka'dinto è bingkèng? Mon pas abdhina berangkat, abdhina ka'dinto adhina kalowarga. Pasèra ka'dinto kalowarga abdhina ka'dinto è bingkèng? Akhèrra bân Allah, bân ghi' kapèkkèran, Mosa. Èngghi. Ajâriyâ, Mosa, bâdâ bâto è adâ'na bâ'na, Mosa. Bâ'na jârèya kan neggu' tongket, Mosa. Èngghi. Pacentar bâto jiyâ, Mosa. Pabellâ bâto jiyâ, Mosa. Tarèng pas èpabellâ bân Nabbhi Mosa ngangghuy tongket. Èpabellâ, nalèkana èpabellâ, tarèng pas bâdâ ola' para rabu sè adzikir. Dâ' remma dzikirra ola'. "Subhana man yarani wa yasma'u kalami." Jhâ' ngabâs kènè' embiyan dzikir, ah. Ulama curiga embiyan ma' pafokus kènè'. Apa ma' ghellâ' bân, yu? Oh, nè. Jhâ' ta' santa' tako' ècapo', yu. Bân, "Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani." Nèka dzikir ola'. Dhu, Maha Soccè Allah, abdhina makè bâdâ è dâlem bâto, ta' perna bân Allah èkaloppaè, abdhina pagghun èpamèlo, abdhina pagghun èoladhi, abdhina pagghun èkaènga'è bân Allah. Ola' sè bâdâ è dâlem bâto bân Allah ta' perna èkaloppaè, napa polè kaulâ ajunan? Sè penting abâ' ka'dinto para rabu endâ' untuk usaha. Dhâddhi, mon urusan rejekkè nèka para rabu, cè' ponten ghulâ mondhut simpel, jhâ' pèkkèr, jhâlânè. Yâ, mon ta' padâ bân sè laèn, biyasa. Mon pas kodhu padâ kabbhi kan ta' lebur. Èngghi napa bhunten? Oh, ta' lebur, ta' rèng ghun mangkèn. Bânnya' orèng, "An yatluba syai'an fala yajidhu fayaskhatu ala rabbih." Sènga' ngastètèhè orèng, Allah nèka bhâkal dhukâ dâ' kabulâna Allah bilâ andi' bâdâ kabulâna Allah, andi' ngen-angen terlalu tèngghi, terro nèka, terro nèka, terro nèka, kè mon ta' tekka hajhât dhi-budhina Allah èsallaghi. Mangkèn ghulâ bân sampèyan kadhâng disadari atau tidak, kadhâng taloccoran. Taloccor kadhi ponapa, ghi? Ngoca'a nènga' nèka, kan? Mara ko' ghi' korang apa? Usaha lè kabbhiyâghi. Èsoro acabis dâssa la marè acabis. Èsoro dâ' iyâ la marè dâ' iyâ. Kèng ghun ta' nyontal bân majhi madhâbi engko'. Èsoro maca dzikèran rèya la marè baca dzikèran. Èsoro maca rèya la marè baca rèya. Èsoro abhâjâng tahajjud la marè abhâjâng tahajjud. Dâgâ ta' ètemmo bi' ètongan rokadda. Ta' ètemmo bi' ètongan rokadda nèka kan berarti bânnè abhâjâng. Napa? Ngèdhâ. Bâi, kita rè ka'-buka'. È kamma bâdâ orèng abhâjâng ta' ètemmo bi' ètongan rokadda. Kan berarti kèng ngèdhâ ta' abhâjâng. Èngghi. Iyâ, kecuali, kecuali, kecuali. Sekali lagi, kecuali kèng cè' khusu' cè' asambhung. Dâgâ sampè' kaloppaè. Mon ghulâ bân sampèyan ka' ngoca' khusu' jhâu. Wah, ghulâ bân sampèyan, rèng Panglèghur bân rèng Plakpak, wah, ngoca' jhâu, ka'. Karna orèng nèka cè' pon Syekh Ibrahim bin Adham, mon terro dâpa'a ka tingkatan ladzat, katennangan dâlem ibadah nèka para rabu bâdâ saradda. Napa saradda? Èpakon jhâ' nya'-bânnya' adhâ'âr. Karna aponapa? "May yuktsiril akla la yajid ladzatal ibadah." Sapa-sapa orèng sè bânnya' ghâllu adhâ'âr kan ngakan malolo, ngakan malolo, maka orèng nèka tidak akan pernah mendapatkan ketenangan dalam beribadah. Malarat sè khusu'a. Ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah. Bhender ta' patè adhâ'âr kèng ghu'-ghângghun bânnya'. Padâ bân binè'an ngoca', "Adiet, adiet, adiet." Ta' ngakan, ta' ngakan, ta' ngakan. Ghu'-ghângghun Allah. Ma' bâdâ rèng adiet, bânnè langsing, bâh langsong. Ma' jhân berrâ. Padâ bân bhâsaan, no, Ka'? Bhâsaan sampèyan, è dimma bâdâ rèng apasa, bâh nambâi berrâ. Jhân berrâ ètèmbhâng ghi' la marè tellas, ah, ma' jhân berrâ. Padahal apasa. Iyâ, ma' ta' jhân berrâ, amon bhuka bân saorang. Allah, balas dendam. Persis bân bigo. Celpek, wah. Enjâ', abdhina tello', ghi, tello' jari, ghi. Tello' jari napa? Sè duwâ' ghânèka ghâbây napa? Membantu. Abhânto sè tello'. Empa ghi' èpoler, èpoler. Lapar, ghi. Èngghi padâ lapar. Tapè torè kaulâ bân sampèyan sambil menjaga, èngghi napa bhunten? Èngghi. Dhâddhi, mon ngoca' khusyuk, malarat, Ka'. Kaulâ bân sampèyan khusyuk. Iyâ, èparèngè bân Allah berarti nèka kodhu sokkorè nè'mat sè luar biasa. Dhâddhi, mon èkèr-pèkkèr polè, èkèr-pèkkèr polè, èkèr-pèkkèr polè, kaulâ bân sampèyan nèka para rabu, mon ngoca'a terro maso'a ka sowarghâ, maso' ka sowarghâ insyaallah ghu'-lagghu', kèng ka'dinto kèng karna bellessa Allah. Mon kèng ngoca' kèng karna amalla kaulâ bân sampèyan, jhâu. Napa sè èandhellaghina? Ibadah, ghi. Cengngo' ibadana. Abhâjâng, ghi. Sèrè sè ta' abhâjâng. Abhâjâng kèng padâ bân ètompa' ap-sa'ap, ro. Kabhuru. Abâdâ sè sajjhâm satengnga sambi cengngo', tako' bânnè khusyuk, tako' kèng ngèdhâr, wa. Èngghi, oh, coba. Apa, apasa, ghi? Èngghi apasa. Kèng sè apasa. Sè arasanan tatangghâ para' ngabiya sadhisa. Wuh. Bhender salamet, kèng bâdâ rèng terater. Apa? Bâ'en tao. Ah, ada mau ngoca' bâ'en tao merri, ya, berarti. COD. Ya kan, terater nèka berarti. Bânnè pun paket, paket, paket. Aduh, nèka, Ka'. Orèng nèka para rabu mon lambâ' nondhu' jhâu dâri maksiat. Mangkèn nondhu' jhân semma' ka maksiat. Napa? HP. Iyâ, rèng kadhâng dâ' remma abâ' la terro jhâuwâ, bâdâ kanca nget-nengnget. Ta' ècengngo' bârâmma. Ècengngo' dhusa. Padâ bân empèyan, pas ngatèla bâdâ rèng binè' mandi è songay. Astaghfirullah. Astaghfirullah, kèng dinna' ta' keddhep sakalè dhiyâ. Allah. Mangka'an bâ'na jârèya, yu, yu, halo. Empèyan totop aurat ghânèka, yu. Buk, totop. Bahkan sè lebbi aman bâdâ dhâbu rèng binè' nèka mon terro amana andi' jeddhing bâdâ è dâlem compo'. Yâ, kèng sè bâdâ di lowarra compo' jhâ' ghi' bungkar. Nè mon pas èbungkar maghi kèyaèna sala. Dhâddhi jhâ' bungkar, tapè apa? Empèyan dhâr tekka hajhât. Jeddhing sè bâ' dâlem, yu. Anapa mon bâdâ è lowar? Tako' empèyan ta' sadar, empèyan mokka' aurat paghuna sampèran, lo, yu. Sènga', lo. Rèng binè' jhâ' bur-lebbur mokka'an aurat. Ghânèka rajâ, lo, parkarana. Totop jârèya, yu. Kan mon rèng binè' nèka notop aurat kan bhâghus. Èngghi napa bhunten? Bâh, termasuk sarat rèng binè' ghu'-lagghu' èbukka' bâng-labângnga sowarghâ salaèn to'at ka sè lakè'. Napa? Ka'dinto para rabu totop auratta. Jhâ' bur-lebbur mokka'an aurat. Totop. Sampèyan mator, 60 pon kè omorra, dhusèra sè ngabâs abdhina kè. Bhender mon sè ngodâ ta' ngabâs, sè 70. Awa mon la towa nga' nèka dhiyâ dhusèra kè jhâ' la kèro' kabbhi. Makè la kèro' jhâ' ghânèka paghun aurat. Totop. Yâ. Rèng binè' nèko mon notop aurat kan lebbur, ta' èngghi, Ka', èngghi? Oh, penasaran makè kembhâng. Iyâ, rèng padâ bân jhâjhân nangghâ sarè ro, Ka'. Kan mon nangghâ sarè kan ètotop kan penasaran. Jhâ' keddhâng essèna, apa mutiara, apa nyiyor. Èbukka' bi' empèyan kèkè, teppa' ka keddhâng. Èbukka' bi' empèyan kèkè, teppa' ka mutiara. Èbukka' bi' empèyan kèkè, teppa' ka nyiyor. Awa, mon pas ta' notop aurat. Persis bân kocor bân sarabi. Jhâ' makè bâdâ kadhâng ta' èdhâ'âr, paghun èghâbây ding-ghilindingan bâdâ iyâ. Dinner la toro'. Totop, Buk, aurat ghânèka, Buk. Ghi, Buk. Jhâ' ghun èngghi malolo kalako. Totop aurat. Lebbur, wah, nga' nèka kabbhi. Ojhong, ghi. Allah, terbiasa notop aurat. Amin. Empèyan sè biyasa ghi' mokka' aurat, dhâr lebbur notop aurat. Amin. Èngghi. Pon, kita kembali lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nèka para rabu, ayo molaè mangkèn, ghulâ bân empèyan. Mon ghun ka urusan rejhekkè, sè pentèng abâ' pon usaha. Pastè èpamangghi bân Allah, ta' kèra ta' èpamangghi. Paghun èpamangghi jhâlân kalowar. Yâ, kèng ghulâ matora, Bu', ka panjhennengngan, mon sè lakè' ampon usaha, panjhennengngan tarèma bâdâna. Bânnè pas korang malolo. Dâ' emma bulânna. Engko' 40 taon apolong bân bâ'na ta' ollè apa. Dhâddhi sè ri'-bâri'in sabellun 40 taon ro ollè apa. Karna nè'mat nèka para rabu ghân sehat nèka kan nè'mat luar biasa. Èngghi napa bhunten? Enga' panjhennengngan hadir malem arè samangkèn, sehat enga' nèka kan nè'mat nèka. Awa, nè'mat nèka, Ka', ta' kennèng porop bân napa. Abo mon songkan ma' dhâddhi entar ka pangajiyân. Dhâddhi nèka nè'mat, tèngghâl kala' bâdâna. Èngghi, Bu', ghi? Kala' bâdâna. Yâ, rèng lakè' ta' langkong, kawâjibhânna empèyan sènga' bâlânjhâin sè binè'. Sènga' jhâ' rang-takorang bâlânjhâna, bâdâ lebbi parèngè lebbi. Untuk apa? Empèyan mon jhân lebbi, jhân barokah, jhân èpalancar rejhekkèna bân Allah, makè usahana sajân lancar. Jhâ' ghun nantè'aghi 10 Muharram malolo. Kadhâng sè aberri'na lebbi ka binè nèka ghun nantè' 10 Muharram, makè di lowarra Muharram padâ. Iyâ rèng binè' mon èberri' bân sè lakè', neng-enneng jhâ' paghi' ngoca' korang malolo. Nek, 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 nek. Jhâ' pas trapas. Karna rèng binè' nèka ta' langkong bânnya' ghâllu trapas. Kaulâ bâdâ, Bu. Pas ngoca' dâ' iyâ, "Mulia, mulia, mulia. Aku sudah tidak kuat menahan semua ini." Aro jhâ' pas èaterraghi nongghu bi' sè lakè' pas ghun karè kastana. Sè lakè' teppa' ka cè' sabbhâr. Èaterraghi bân sè lakè', "Allah, nèka mattowa. Bu, ma' molè jhâng kènè', Jong." "Èngghi, pottrana kerrong." Èaterraghi bân sè lakè'. Apa bâ'na dâ' emma', Cong? Abdhina andi' lako, lagghu' palèmana kadâ'. Dhi-budhina samènggu ta' ècongop sakalè, ta' rèng paha WA kadâ' ka sè lakè', padâ bârâsân, yâ. Ah, berarti la kerrong. Dua kopa. Èghighirina kopa, dimma nemmo. Bu'. Ta' langkong, ta' langkong. Kaulâ matora ka empèyan. Tèngghâl kala' bâdâna. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Nè'mat nèka para rabu empèyan mon narèma bâdâna. Saè. Iyâ, rèng kaulâ bân empèyan sè ta' narèma nèka kèng abâ' terro padâ'â malolo bân sè laèn, terro padâ'â malolo bân sè laèn. Iyâ, mon ghun terro nèka sèra sè ta' andi' terro. Jhâ' makè sè neggu' mik padâ rajâ pangaterro. Torè, kaulâ atanya ka empèyan, sèra sè ta' andi' pangaterro onto' padâ bân orèng laèn? Sèra sè ta' andi'? Yâ, mon ka urusan nèka padâ terro kabbhi. Torè, survei membuktikan. Kaulâ atanya ka binè'an ghâllu, marèn lakè'an padâ jâwâb. Bu', jâwâb ghi, Bu', ghi? Pajhujhur empèyan, mon jhujhur èdu'aaghi tamaso' sowarghâ empèyan. Oke. Empèyan mon sè lakè' andi' sepèda anyar, pas ollè sabulân bâdâ anyar polè neng è dealer, terro napa bhunten? Ta' ghun ghi' buru kaulâ ngabâlâ. Andi' mobil anyar, pas bâdâ sè anyaran polè, terro napa bhunten? Iyâ, terro pèkko. Nèka pangaterro, ka? Napso. Makè empèyan bân kaulâ padâ. Torè, binè'an neng-neng, kaulâ atanya ka lakè'an. Neng-neng, neng-neng. Empèyan jâwâb, Ka', ghi. Jâwâb. Empèyan mon tako' jhâ' nyèng-ranyèng. Neng-neng, neng-neng. Abân-abân la, yâ. Jâwâb, Ka'. Empèyan, neng-neng. Empèyan mon sè binè' terro, empèyan kok padâ terro. Neng-neng, neng-neng. Mon la partanya'an sè binè'an kan la marè ghi' buru. Laèn mon la, yâ. Empèyan andi' binè raddhin. Ah, bâdâ sè raddhinan polè. Terro napa bhunten? Arèya. Ko ta' lè jujur. Eh, padâ mon dâ' iyâ. Enta, Mbok. Sampèyan ngoca', "Bhunten, Kè, abdhina mon ngatèla rèng binè' raddhin abdhina ta' terro." Suntik, Ka'. Èngghi berarti bâdâ sè ta' normal ghânèka, Pak. Bhunten ta' ollè, ta' ollè, wah, bhâi munafik, enten ta' ollè. Apa lagi? Wah, padâ lora juga manusia. Dhâddhi nèka pangaterro. Artinya apa? Ta' osa tahan ghânèka, para rabu, ta' osa atoro' ghânèka. Nèka mon ètoro' malolo ta' dhuli marè. Karna nèka dhi-budhina ghâgghâr ka napso. Tahan. "Man hadama syahawati azza qawiyan fid dunya wal akhirah." Sapa-sapa orèng sè bisa nahan ka napsona, ngencet ka napsona, maka orèng nèka bhâkal kowat. Artèna kowat napa? Bhâkal andi'â kabhunga'an. Bhunga è dhunnya bân bhunga neng akhèrat. Amin. Tahan, yâ. Orèng laèn tekka hajhât malolo, tahan. Tahan. Terros tahan. Dhi-budhina asam lambung, yâ. Kan tahan malolo. Kèng ghulâ, Ka', pernah acabis, Ka'. Ghulâ bâdâ sèttong kèyaè bi' ghulâ pernah acabis, yâ. Kèyaè nèka ta' rèng luar biasa, Ka', kadhân ghulâ. Ghulâ mator, Kèyaè, abdhina ka'dinto kadhi ponapa terro sabbhâr, Kèyaè? Ta' rèng kèyaè ka'dinto pas ajâwâb. Orèng nèka ra mon terro sabbhâr bâdâ jimaddhâ, ra. Kadhi ponapa, Kèyaè? Panjhennengngan marèna palèman dâri tempat ka'dinto, è dâdâ ka'dinto, è dâlem atè tolèsèn lam alif, yâ. Lam alif ka'dinto ra padâddhi jimat, yâ. Ponapa lam alif ka'dinto, Kèyaè? Lam alif nèka bâdâ tello', ra. Nèka jimat kaodi'ân. Ponapa, Kèyaè? Tolès parajâ ajunan. La dina. Duwâ', la jâ iyâ. Tello', la torot. Embiyan mon andi' tello' nèka ra sabbhâr, ca'na ghulâ. Iyâ, mon la tello' nèka, ca'na ghulâ. Sèrè sè ta' sabbhâr. Wah, bâdâ anu, wah, la molè, la dina ra la. Jâ' rèng ro ollèna lakona dhibi'. Wah, la torot ko'. Apa iyâ? La jâ iyâ. Iyâ, mon terro sabbhâr ghânèka, Ka'. Karna orèng nèka mon sabbhâr para rabu. Orèng nèka mon sabbhâr tèngghi pangkat. Ghulâ marè pon katemmo, pon. Ghulâ serrèng acarèta neng pidato nèka. Karna nèka motivasi ka dân ghulâ. Ghulâ pernah acabis bân rèng seppo, bân senior. Mon nèka kan junior nèka. Fotokopi'na ghulâ. Dhâddhi, ghulâ pernah acabis bân rèng seppo, tapangghi bâdâ orèng cè' sabbhâr. Nèka tapotran dhâddhi orèng molja kabbhi. Nèka Muhammad Yasin tapotran mon terro dhâddhi orèng molja, pas sabbhâr. Jhâ' kèr-pèkkèran, ghulâ marè, pon. Ghulâ ta' parcajâ dâ' adâ'na, Ka'. Ma' bisa tapotran dhâddhi rèng molja. Ta' rèng-orèng nèka teppa' cè' sabbhârâ. Dhâri sakèng cè' sabbhârâ, ghulâ sampè' marèksanè. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Ji, kadhi ponapa kabâdâ'ân Mekkah Madinah, Ji? Panas, Ji?" Ta' rèng ajâwâb, Ajji nèka nyaman jâwâbna. "Iyâ, mon entara ka panas, panas, Nèng, yâ." Mon ta' entar ka panas, bhunten ta' panas. Ah, ma' nyaman jawabanna, ca'na. Sella' ghi, jhi. È ka'dimma Mekka Madinah sè ta' toman sella', Nèng? Sella' malolo. Iyâ, mon entar ka sella'an, sella'. Mon ta' entar ka sella'an, bhunten ta' sella'. Akhèrra ghulâ pas ambu ta' atanya polè. Tako' sè atanya ta' sabbhâr. È budina bi' ghulâ èsoro adu'a bhâi. Du'a bhâi, jhi, kèng terro ngampong barokah Mekka Madinah. Ta' rèng pas adu'a, jhi. Nyaman bâduwân. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Al-Fatihah. Marè du'a bi' ghulâ ètegghur. Ghulâ sè negghur. Ghi, jhi. Tadâ' polè du'ana ma' ghun Rabbana, jhi. Jhâ' ghulâ kèng terro ngampong barokah Mekka Madinah. Ta' rèng ajâwâb, jhi. Jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, Nèng, mon korang mangkat dhibi'. Ghulâ mon enga' ka'nèka, ya Allah. Kadhâng orèng nga' rèya ghu'-lagghu' sè lep-nyalep kacèr dâ' adâ'. Ta' toman kèr-pèkkèran, bâdâ kala' tadâ' neng-enneng, dhinèng abâ' malolo sè èpèkkèr. Kadhâng ponapa sè lagghu' la èpèkkèr mangkèn. Èngghi napa bhunten? Bahkan ternyata para rabu, apa yang kadang kita pikirkan saat ini, ponapa sè èkapèkkèr kaulâ ajunan samangkèn, kadhâng tidak terjadi besok. Kaulâ bân sampèyan nèka mèkkèr mangkèn, kadhâng lagghu' belum tentu terjadi. Èngghi napa bhunten? Karna ka'dinto sadhâjâna kaulâ ajunan ka'dinto harus sadar bahwa kaulâ ajunan ka'dinto ta' ghâdhuwân kakowadhân kacuali kèng èyèdinin sareng Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka ta' andi' kakowadhân kacuali kakowadhân Allah, èyèdinin sareng Allah. Kèng abâ' malolo kapèkkèr. Iyâ, tèngghâl torè molaè mangkèn. Jhâlânè. Pèkkèr, kodhu pèkkèr. Tapè kaulâ bân sampèyan jangan terlalu berat dalam pikiran ka'dinto. Ma'lè kaulâ bân sampèyan ta' wet-ruwet ghâllu. Artèna dâ' remma, jhâlânè. Sè pentèng abâ' endâ' usaha. Insyaallah bhâkal èpamangghi sareng Allah. Pon, kol bârâmpa rè la? Apa kol 8, nah? Iyâ, jhâ' ghun nyongngo' jhâm ma'lè ghighirèn, ko'. Ghânèka, Ka', rèng binè', Ka'. Pasaran bân tang binè' bân, iyâ. Heeh. Ini bân rèng binè', Ka'. Jhâ' ghi' ta' marè la mènta korang. Ma' lebur ngessè'èn dinna'. Ma' ta' obâna rèng lakè' capo' rèng binè', ta' ghi, Ka'? Oh, bân sèra bhâi. Ghulâ nèka sè kècca' nèka mangkèn polana compo' saè. Mon è compo' bâdâ masalah. Maghi apidato to nyalato, Ka'. Maghi embiyan. Yâ, embiyan mon parappa'na pèkkèran juntrong, maghi ngimamin maca Qul ya ayyuhal kafirun, sèpa'. Mon parappa'na pèkkèran ta' patè juntrong. Sè compo' bâdâ masalah. Jhâ' ngimamin Qul ya ayyuhal kafirun, tako' ta' dhuli dâpa'. Alèng-lèng neng wala, wala, wala. Enjân ma'mum, bilâ sè dâpa' ma' alèng-lèng neng wala. Nèka jhâ' Nabi Muhammad jhâ' lakar sè adu'a, "Wa min zaujin tusyayyibuni qoblal masyib." Ya Allah, jhâuwaghi abdidhâlem ka'dinto dâri pasangan-pasangan sè matombuwân obân ghi' ta' dâpa' ka bâktona. Nabi nèka, Ka'. Iyâ. Bâ'ân, Buk. Jadi, kènèserrèn sè lakè' ro, Buk. Embiyan terro maso' sowarghâ, Buk, terro. Lakè'an neng-neng ghâllu. Opong Kè Kholil Yasin ghi' ta' rabu, marèn ma' lè Kè Kholil Yasin. Binè'an terro maso' sowarghâ, terro. Èdu'aaghin bi' ghulâ terro maso' sowarghâ kabbhi. Mon dâri amina cora' tandhes. Terro, terro. Terro onèng embiyan mon terro maso' sowarghâ, carana dâ' remma. Jhâ' ngal-bângal ka sè lakè', ato'at. Dâ'emma la. Mon cè' ngoca' terro dâri ghellâ'. Ma' ta' padâ bân pangaterrona. Jhâ' ngal-bângal. Mon ghi' adhudingan ka sè lakè', no. Pangoca'an, "La, jârèya. Paghi' dâ' iyâ, ro." Paghi' ngoca'an dâ' iyâ, ro. Terrossaghi, yâ. Jhâ' ambuin bânnè nga' jârèya. Mon ta' bellâ makè pèrèng nyontallaghi mèngko'. Ambu, ambu, ambu. Niyat ngabdi. Mayu, mayu, bâk-rembâk, yu. Pondhut, mon nyaman, mon ta' nyaman, kalako tekka'a sakalèyan. Mandhâr istiqomah. Amin. Ma'lè bâdâ online pangajiân nèka harus ada perubahan sè lebbi baik. Ghulâ matora ka embiyan, Bu. Embiyan marèn dâpa' ka compo' niyat ngabdi ka sè lakè'. Empon ta' osa ngala' sè râ'-berrâ', mondhut sè palèng dhâmmang. Napa? Embiyan sè ghi' ta' abhâsa ka sè lakè' marèn dâpa' ka romana bhâsa. Ya Allah. Ma' cè' ranyèngnga dâ' iyâ, bân, Bu. Ta' andi' lakè'. Kadâ' marèn bân cocok ka Kè Kholil Yasin, jârèya, Bu, marèn kadâ'. Heeh. Ya Allah. Ta' andi' la. Wa, la towa. Ya, enjâ'. Ta' andi' la. Sala jârâ nyèng, man. Ya Allah. Ma' nemmo sè dâ' iyâ, man. Abhâsa, abhâsa. Marè dâpa' ka roma, Bu'. Niyat, niyat. Jhâ' ghun anu, tekka' sakalèyan, Bu', niyat ngamallaghi bâdâ, malè bâdâ online. "Assalamualaikum." Takerjhât sè lakè', "Emma bâdâ tamoy 10.30 malem." Jhâ' biyasana ko' ta' nemmowan nemmonin tamoy. Ta' neng wah alonca' sè lakè', "Waalaikumsalam, pasèra èngghi?" "Wah, bâ'en, Bu', dhuli alonca', Bu'." "Abdhina." Can sè lakè'. Ècapo' bherri' dimmer. Tako' ècapo' neng kan perrèng, no. Ya Allah, pas adu'a sè lakè' ter cekka' berri', ya Allah. Abdhina nèka sè tè'-nèntè' molaè ri'-bâri'na. Ya, maghi pottrana pas alonca', "Emma'." Ghân bilâ. Kèng ajhâr ghâllu, ajhâr, ajhâr, tako' taporop. Abdhina, ajunan, ajunan, abdhina. Tako' taporop, ajunan, abdhina. Polana è compo' ri'-bâri'na bâdâ. Ngonjhâng orèng seppo, bâdâ kasokanna, "Èngghi, ponapa?" "Ajunan, terro ngatorra abdhina." Dhâddhi ghi, yâ, èna soro ngonjhâng tamoy. Dimma nemmowa? Ta' andi' lakè. Ya Allah. Enten mon ghulâ ta' endâ'. Jhâ' sè roma, sè roma la samporna mah èboro. Ya Allah. Pon, sè nomer 2, terakhir, Pak Ambu. Enjâ', malem rè la. Enjâ', aku bukan laki-laki murahan. Enjâ', ta' nèng tabâr harga pas. Adâ', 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 adâ'. Apollo, Apollo apa, bân, Bu'? Engko' makè bâ'-jubâ' kèyaè, Bu'. Ma' pas èrèken diskonan. Ya Allah. Dimma panitia, allè kadâ' rè, Ka'. Wan, Allahumma shalli ala Muhammad. Pangapora abdhina ghâjâ', Kèyaè. Èngghi, jhâ' ka'dinto sè hadir, ka'dinto bânnè bhunga sadhâjâ, Kèyaè. Laèn ampon, para' tangghâl ngodâ ka'dinto, Kèyaè. Èngghi. Ter tekka hajhât kabbhi. Èngghi, otangnga ter dhuli pona. Èngghi, sambi serraè. Èngghi. Ongghu namen malolo can sè ghellâ' ta' cokop. Usahana ter èpalancar bân Allah. Rejekkèna ter èpalancara. Napa è kanto bhâko-bhâko? Bhâko tor larangnga. Ya, amin. Ta' na', iyâ, iyâ, mon bân, molaè kadâ' bân, Bu', molaè kadâ'. Ma'lè. Teppa' ka din sapè rè, Ka'. Wan. Sè nomer 2, terakhir, Pak Ambu. Enjâ'. Enjâ', enjâ', enjâ'. Dina, malè padâ rong-kerrong, ro kan mon kerrong katemmo polè. Mon katemmo polè kan padâ lanjhâng omor, èngghi? Èngghi. Nyat na'-kana' ngodâ mangkèn karo. Bukan rasa sakit yang akan membuat kita luka, tapi rasa rindu yang akan membuat kita menderita. Boleh lembur kan, to, kan? Jhâ' maghi po-seppo padâ akopa. Enga' ka sapa, bân, Bu'? Lembur, mangkana akompol neng kennengngan bhâghus nèka para rabu rajâ manfaatta. Èngghi napa bhunten? Nèka kabbhi sè akompol humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Sadhâjâ sè akompol, sadhâjâ sè apolong ta' kèra bâdâ sè èpacalaka' bân Allah. Èpabhunga kabbhi bân Allah. Èangka' kasossa'anna bân Allah èghântè kabhunga'an kabbhi. Amin. Nèka tandhâ kabhunga'an. Ma' ta' bhunga jhâ' empèyan molaè ghellâ' sè dâpa' ka ka'dinto tempat. Èngghi. Mangkèn pon kol 8 para' 8.30 ta' èghâressa bi' empèyan. È kamma bâdâ sè mèkkèr otang, jhâ' adâ' sè mèkkèr otang, bhunga kabbhi. È marèna dâpa' ka compo' jhâ' paloppa. Paènga' ghi' ngènjhâm, ro. Ghi' ngènjhâm, Allah. Du malem. Ghi' ta' sobbhu la bâdâ. 2 taon dâ' apa, Ka'? Ya Allah. Bâdâ. Ambuwi. Pon, nomer 2. Ka'dinto para rabu, sifatta na'-kana' kènè' sè partama. Sè nomer 2, adhu, ma' èngallaghi kipas, jân pernah kènto, yâ. Kèng jhâ' araghi ka sarong, yâ, tako' tabukka', yâ. Lah, ghu maè pèjân ka bâbâ. Bahaya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, sè nomer duwâ', nèka sè partama, urusan rezekkè. Sè nomer duwâ', na'-kana' kènè' ka'dinto andi' sifat. Ponapa sifatta? "Wa idza takhasamu lam yatahaqadu wa tanaza'u ila sulh." Na'-kana' kènè' ka'dinto sifatta akhlak sè nomer duwâ', bilâ atokar ta' pernah dendam, bân bilâ atokar ceppet damai. Nèka na'-kana'. Coba olatè empèyan ta' pottrana. Bilâ atokar, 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 dhâddhi, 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 dhâddhi. Nangis, nangis, nangis. Di-budina pas èajhâk amaèn polè, mayu mon amaèna. Enjâ', mayu mon amaèna, enjâ' bi' engko' ta' èkèra ètokarè polè. Di-budina pas ghellem, ta' rèng sambi nangis, kan. Jhâ' ta' peggel, nèka. Sè peggel kadhâng bânnè pottrana, rèng seppona. Èngghi napa bhunten? Artinya apa? Ghulâ bân empèyan nèka para rabu è dâlem rumah tangga ka'dinto, tokar bâdâ pagghun. Bâdâ pagghun, bâdâ tokar. Anapa? Karena ka'dinto para rabu menyatukan dua perasaan menjadi satu perasaan, memang ka'dinto sulit, butuh proses. Karena nèka sè èpaakora ka'dinto para rabu sifat. Sè binè' ka'dinto mempunyai kekurangan, ayo sè lakè' mon andi' kasampornaan, totopèn kakoranganna sè binè' kalabân kasampornaanna sè lakè'. Sè lakè' andi' kakorangan, sè binè' andi' kasampornaan, kalebbiyan, ayo totopèn kakoranganna sè lakè' kalabân kasampornaanna bân kalebbiyanna sè binè'. Ya memang seperti itu, bâdâ kakorangan, bâdâ kalebbiyan. Ta' kèra, wah, lebbi kabbhi. Ta' kèra. Korang kabbhi. Ta' kèra. Islam nèka lho, Islam itu indah lho. Karena Islam nèka mengajarkan kan dheng-seddheng. Ta' lanjhâng ghâllu, ta' abit ghâllu, ta' pèndhâ' ghâllu. Nèka Islam seddheng. Karena mon bâdâ ghâlluna nèka kan ta' lebur. Èngghi, ghi. Coba mèyan mon ta' parcajâ. Napa'a bhâi nèka parkara sè èbunto'èn kalabân ghâllu ta' lebur. Empèyan pas abit ghâllu, èdhântè' orèng empèyan. Kan ta' lebur. Èghi-èghirin empèyan. Macè' abit, coba. Èngghi. Kabhuru ghâllu. Èghi-èghirin orèng polè. Anapa? Jhâ' rèng ghi' ta' dâpa' ka bâkto, empèyan la mangkat kadhâ'. Pokon mon bâdâ ghâlluna ta' lebur, raddhin ghâllu. Empèyan andi' binè raddhin ghâllu, sossa empèyan. Dâ' remma sè ajâgâ'â. Dâ' remma, dâ' remma orèng tako' mè', wah, sossa. Jhubâ' ghâllu, ta' nèngghi bâto'-pèto'. Dhâddhi dheng-seddhengnga. Padâ bân pidatowan nèka abit ghâllu. Ampon. Sakejjhâ' ghâllu. Ampon. Dhâddhi dheng-seddheng, karna la paseddheng ghulâ marèna toronna. Bâh, kan èngghi. Bâh, kan ghi' bâdâ Kè Kholil Yasin marè. Èngghi ta' nèng bit-abit ghâllu. Bâh, marèn bâdâ sambutan neng-neng ghâllu. Mo ghi' mèna. Dhâddhi artinya apa? Napa'a bhâi mon sè èbunto'èn ghâllu nèka ta' lebur. Andi' binè pas ta' langkong, ta' langkong. Cerèmè ghâllu. Kellar ngèdingngaghi empèyan. Èngghi, empèyan andi' lakè, Bu, empèyan andi' lakè bengis ghâllu kan ta' lebur. Artinya apa? Saling menutupi kepada kekurangan dan saling menyempurnakan dalam kekurangan. Dhâddhi, ayo ghulâ bân empèyan. Atokar bâdâ pagghun tokar, kèng jhâ' atokar malolo. Bilâ la marè atokar, bahkan sampè' bâdâ dhâbu, rèng seppo nèka para rabu mon ngalako'na kalakowan-kalakowan sè korang saè, jhâ' sampè' tampa'aghi è adâ'na na' poto. Karna ana' ka'dinto ceppet merekam dengan satu keadaan. Ana' palèng segghut apolong bân keluarga. Ana' palèng segghut apolong bân rèng seppo. Mangkana para rabu bilâ andi' kakorangan, bilâ melakukan sèttong hal sè ta' saè, jhâ' tampa'aghi è adâ'na ana'. Tong conto, hal yang terkecil. Rèng seppo lakè'en manggil ka rèng seppo binè'en kalabân sebbhudhân asma tanpa bâdâ sebbhudhân-sebbhudhân khusus, ètèro kadhâng bân ana'. "Di, dimma kopina, Di?" Sè binè' manggil, "Arowa, To, bâdâ è bupet, To." Ka'dissa' pottrana entara asakola, bânnè manggil èbhu, bânnè manggil ibu, bânnè manggil bapa', tapè napa? "Di, sangona, Di." Èngghi napa bhunten? Na'-kana' nèka ceppet, lho, ngarekkam, lho. Mangkana, ayo bawa lingkungan è dâlem keluarga ka'dinto dâlem lingkungan-lingkungan sè saè. Ayo, pagami ka'dinto para rabu kalabân lingkungan-lingkungan, palebur na' poto ka'dinto para rabu ajhârin dâlem kabâdâ'ân-kabâdâ'ân kabhâghusân. Yâ, sènga', bahkan sampè' bâdâ dhâbu, mon atokara jhâ' atokaran è adâ'na ana'. Empèyan mon atokara jhâ' atokaran è adâ'na ana', dâ' remma, maso' ka kamar. La pas atokar jhâ' dâ' è bâdâ remma entar sarembiyan, bo. Jhâ' lè pa-smackdown jhâ' empèyan. Yâ pon Habib Qadir ka'dissa' lockdown. Ta' kaluwaran sakalè entar sarembiyan. Yâ pola wah nambu'â polè. Nèka kan sè duwâ' kan ollèna lockdown. Èngghi, dhâddhi, artinya, iyâ, rèng mantan, Ka', masa' ghulâ pas acarèta rèng matè, ta' rèng sala tempat ghulâ, Ka'. Èngghi, dhâddhi nèka jhâ' rèng undangan mantan, mon undangan rèng matè jhâ' acarèta nèka. Lopot. Dhâddhi nèka kan kabhunga'an, mandhâr dhâddhi tandhâ kabhunga'an. Dhâddhi artinya apa? Ayo, ghulâ bân sampèyan, è dâlem rumah tangga nèka bilâ bâdâ kakorangan, ayo. Tambâi ghulâ bân sampèyan sè andi' kalebbiyan. Ya, memang menyatukan dua perasaan can sè ghellâ' malarat, Ka'. Jhâ' rèng cangkèr bhâi nèka para rabu bânnè lèpè' èpapolong nèka ghi' bâdâ kalettekna, napa polè manossa sè èbâdâ ta' padâ. Bhender. Sè binè' kadhâng senneng manis, sè lakè' senneng paè', kan ta' padâ. Dhâddhi butuh proses, on-laon, on-laon. Di-budina pas saè dhibi'. Bilâ la saè, nèka bhâkal dhâddhiyâ tandhâ kabhunga'an è dâlem kaluwargana, makè na' potona ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ na' poto sè shalihin, shalihat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nèka Kè Kholil Yasin rabu. Saja bisa. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawat. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sekalian lagi. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Pon, alhamdulillah, beliau pon rabu. Alhamdulillah, sehat beliau. Terros-terros èparèngana kasehatan bân Allah. Èjâgâ bân Allah, terros-terros sehat. Amin. Ampon, saka'dinto. Karena beliau ampon rabu, bân ka'dinto marèng ghi' bâdâ sambutan. Ampon, beliau. Oke, oke. Abdhina nyo'on èdhi kaadâ', ghi. Ajunan ghi' buru lastarè, abdhina ghi, anu. Mon biyan jhâ' cong-conga' nèka. Èngghi, jhâ' rèng anu kènto. Beliau kènto. Apa-napa ghuru ka abdhina, èkaghuru bân abdhina beliau kènto. Èngghi, mon dhâri anuna, beliau ka'dinto èkaghuru bân abdhina. Mandhâr èparèngana sehat beliau bân Allah. Pon saka'dinto. Tèngghâl, mo-temmo ghi' la dâpa' polè. Nomer tello', nomer empa', nomer lèma', mo-temmo ghi' la dâpa' polè. Bersambung. Dhâddhi, mon katemmo polè, terrosaghina. Dhâr katemmo polè. Èngghi, jhâ' amin malolo, lonjhâng polè. Aman, saka'dinto. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, ka'dinto ghi' bâdâ sambutan marèn, bah, beliau, èngghi. Abdhina nyo'on èdhi kaadâ', nyo'ona pangapora ta' bisa nyampornaaghi. Saka'dinto dhâri abdhina. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.